Täna on toimumas siis teraslikuke jooks 2018. Oma järjelt on tegemist neljanda jooksuga. Ja selle jooksu eesmärgiks on meil korjata raha vigastatud võitlejate osalemiseks Invictus mängudel. Ja oma osaluse poolest on jooks jäänud alati sinna 250-350 inimese juurde. Eks ilmselt see ka raha arv või raha suurus täna, mis me korjand oleme, jääb täpselt samamoodi nagu eelmine aasta umbes 1300 euro juurde sinna. See jooks on mitte lihtsalt, ütleme, kaitseväelastele suunatud tervisejooks, vaid see kannab ka endas palju suuremat eesmärki, mis on see, et unustada ja aidata meie vigastatud kaitseväelaste spordivõimalusi, nii et see on igati auväärt üritus ja sellisest oleks lausa patt ilma jääda. Mul on suur au osaleda õhuväe maaväe allohvitseri poolt korraldatud teraslipiku jooksul, kuna see toetus läheb otseselt meie endistele võitluskaaslastele. Ja ma tänan õhuväe allohvitseride kogu ja eelkõige staabil jallaid, kes seda suurepärast üritust juhib. Invictus mängud on ellu kutsutud Prins Harry poolt. Eesmärgiga nendele vigastatud sõduritele, kes on siis füüsiliselt vigastatud, et nad ei kaotaks oma tunnet, et ka nemad saavad hakkama, nemad võivad võita ja olla sama tugevad kui teised. Me toetame neid endisi võitluskaaslasi ja tänaseid ka võib öelda, et nad saaksid osaleda võitmatute mängudel. Meie jaoks on see suur au, kui Eesti kaitseväelased osalevad nendel mängudel. See tähendab seda ka meie ise osaleme nendel mängudel.